nii et Raigo asub siin, teeb Magnus Melleris siin praegu üredi väikest Titanicu videot. Siin juba pikalt aega räägin, et ta ei tohiks sinna lähedale minna, et siin on väga kõrge. Titanic oli veits madal vaat. DiCaprio kukkus. DiCaprio kukkus nagu madana, et nii hulle end selles suhtes. Sul tegi ka Tony G. Bad Beat või? Bad Beat on, siis tuleb otsa sealt nagu hoogu käi võtta. Jah, et ma siin enne arutasin, et eelmine kord oli siit uks sisse tulles, oli suur võrk igal pool. Nagu näha, nüüd ei ole ühtegi võrku. Et kas siis see kord tähendab seda, et kui kõik inimesed, kes sealt tulevad, tulevad, hüppad üle ära sinna või? Nagu, või siis sinna. Et loodetavasti mitte. See on näitsi liiga must huumor.